Yaksi ni khe mta houhgra, abo second, third, last. Ready hi. Khatam samya. Sadi, ready, action. Bichas. Bo khe har busi paiphi ye, busi ma paiphi ye, ta khe mas poila bosi kta wo brang takhu broi bsaoh sori kaham ong ye, bro ni msamung, chini bru ni msamung, brao msalai ja mi. Bungso rao, bodei khe tongmai khe kaham sei. Buskang bosi pho bodei khe tongnai baoh ye Isor ni thing yo uaingsouhma saingphi ou. Je bo video nai tongnai rao, joto pho bodei ma chini bru ni tongmung, chámung, msamung. Boro khe aki ni tongmung, chini purbe mtoi chu tongsabimo ni, bo khe tini khe mas poila ba, chálai nunglai ye msalaimo ni. Arpho o kutai taoh chini asam chang sa rao ou. O jani bai ting tha khe nainai mdei tong ou. Kutai taoh chini asam chang kra ou. Houhgra ni second khe motamuti sa tong ou kama khe no. Jani last ni pho thik khe samai ou, bung khe arpho brouh bo sasa nai ou. Wa, charmai ou houhgra second ni. Kom ya khou. Botang chá tong ou. Blung ni tamsa chá tong ou, jangsor jangsor khe. Obo kutai chá thini le mchang se rao tong kho taoh pho. Ayong khe jepho nai se sa tong ou. Bur ba ba ba. Maya bande ba. Khe ya. Bo khe tei phuh wo kla rao ni bsa tha rao ni pal rao. O bo ni khe houhgra, abo ni khe tre keha, abo ni khe o ba nai khrang kanma khe last ni. Tei abo nai kcha khainima khe tei kutai kcha khainima ni. Dole naithao ou. Naithao ha, bo khe. Tui ya bahchamo ni. Tong te, 1 minute. Pai nai ha.